Ishaya amakhala ngokuhoxiswa kwesicelo sayo eNkantolo Yezokhetho nalapho eyayinxusa khona ukuthi isikhathi selulwe ngamahora angama-36 ukuze ikwazi ukuhambisa uhlu lwamagama amalungu azongenela ukhetho lohulumeni bezindawo. Iqembu elibusayo elilawula okuthathu kokubili komasipala abawu-278 ezweni lehluleka ukubhalisa amalungu komasipala abangama-93 ngeyakubiza ngezinkinga ezidalwa yimishini yokubhalisa yakwa-IEC. Ilungu le-DA uHelen Zille selikhombisa ukukhathazeka ngokuhoxa kwe-ANC eNkantolo Yezokhetho ngelithi iqembu elibusayo bese livele lihletshelwe ukuthi isicelo se-IEC eNkantolo Yezokhetho sihambe kahle nokuyinto i-ANC eyichithayo. Minds after coming to terms and the advice that we had. And it's not like we did not know before. We knew before that there's a matter before the ConCourt, but we felt very strong that it's not necessary for us to overburden the legal system of the country because there's an application before the ConCourt. Abazi bezombusazwe bathi lezi izinkomba zokuthi iqembu elibusayo lisotakwini. The ANC is indeed in tatters. Looking at the fact that the matter that the ANC was taking to the Electoral Court is the matter that has its roots in the challenges that the ANC is facing today. Angu-129 kwangu-139 amawadi asemkhandlwini iGoli iqembu elibusayo lingakwazanga ukuwabhalisela, kanti eTshwane khona angu-66 kwangu-69. I would not want to second guess administrators of law and justice, but if that was to be the case, it's a reality that we'll have to live with. We'll have to accept it once there's an outcome. Wonke amehlo azobe ethe njo eNkantolo Enkulu kunazo zonke kuleli zwe, njengoba kuyiyona ezokhipha isinqumo sokuthi ukhetho luqhubeke yini ngoMfumfu noma lihlehliselwe unyaka ozayo.